Aduh, alhamdulillah. Akhirnya kita udah sampai ya, Ejas, di rumah. Ya. Kita habis dari mana tadi? Tebak. Hah? Di seblak ya? Ya. Iya, Ejas suka seblak, Bunda juga suka seblak. Hai. Tebak yang pedes. Iya. Ya. Tadi Bunda pesan seblak yang pedes ya? Kenyang Bunda, tapi karena terlalu pedes jadi agak bunyi-bunyi mulu nih perut Bundanya. Perut Bunda bunyinya aneh-aneh loh, Jas. Kamu mau dengerin nggak bunyi perut Bunda? Dengerin. Mungkin kalinya udah papi. Oh, suara Miau dan Papi. Coba dengerin lagi deh. Coba dengerin lagi deh. Kayaknya bukan Miau dan Papi. Hah? Bunyi ya? Suara apa ya, Jas? Gimana? Kuku. Oh gitu bunyinya. Nggak boleh gitu. Coba dengerin lagi deh, beda-beda suaranya nih. Yang lain. Aduh, harus diketok biar apa? Ya kuat. Biar nggak bunyi mulu ya. Aduh. Ih, dia makin bunyi tahu, dengerin deh. Dia makin bunyi. Kita ketawa. Suara kecoa. Iya. Ih, gara-gara makan seblak kepedesan ya, Ejas. Aduh, suara perut Bunda jadi aneh. Suara perut Bunda jadi aneh. Iya, kok bunyinya macem-macem ya? Tuh dengerin deh. Ejas dengerin deh. Dengerin. Kan bunyinya aneh banget. Aduh, jadi mules deh nih. Iya. Ditiupin. Ketok. Jangan, stop. Sakit tau, kamu sakit nih. Aduh. Udah mules tambah mules. Aduh, Ejas sebenarnya mau melahirkan. Duh, kuat banget nih habis diketuk-ketuk. Pokoknya dia malah tambah sakit nih. Alhamdulillah akhirnya melahirkan juga setelah ada bunyi-bunyian di dalam perut.